Dharma Wanita Persatuan Dinas Pendidikan Banjarmasin menggelar Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di aula kantor nang berada di Jalan Pertendean, Banjarmasin Tengah, kamarian Kamis 13 Oktober 2022. Dalam kegiatan keagamaan nang rutin dilaksanakan saban tahun ini, diserahkan pula bantuan pada salah satu anak stunting nang sedang menjalankan pendidikan di salah satu sekolah PAUD di Banjarmasin. Dharma Wanita Persatuan Dinas Pendidikan Banjarmasin menggelar Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di aula kantor nang berada di Jalan Peretendean, Banjarmasin Tengah, kamarian Kamis 13 Oktober 2022. Dalam kegiatan keagamaan nang rutin dilaksanakan saban tahun, nang dihadiri sabarataan pengurus wan anggota DPW Disdik Banjarmasin ini, diserahkan pula bantuan pada salah satu anak stunting nang sedang menjalankan pendidikan di salah satu sekolah PAUD di Banjarmasin. Ketua Dharma Wanita Persatuan Dinas Pendidikan Banjarmasin, Rizdiani, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, penyerahan bantuan ini bertujuan untuk menanggulangi terjadinya stunting pada kekanakan di usia tumbuhnya, mengingat penanganan stunting pada kekanakan hingga wayahini masih menjadi tugas bersama di pemerintah Kota Banjarmasin agar nantinya bisa melahirkan generasi sehat wan bebas stunting. Terkait kegiatan hari ini kan ada maulid dan juga penyerahan bantuan bagi anak stunting nih. Mungkin untuk kegiatan maulid ini kegiatan rutin kan dilaksanakan, Bu? Iya. Oleh buhan DWP, Dinas Pendidikan Kota. Tadi juga ada penyerahan bantuan bagi stunting, Bu lah. Nah, tujuannya apa mungkin, Bu? Dan dalam rangka apa gitu? Untuk membantu anak yang kekurangan gizi supaya tumbuh optimal, itu yang stunting. Oke. Jadi Dinas Pendidikan ikut membantu menentaskan stunting di Kota Banjarmasin, Bu lah. Iya. Oke, itu untuk sumbernya dari mana, Bu, untuk bantuan? Sumbernya dari karyawan-karyawati di Dinas Pendidikan Kota. Oke. Nah, harapannya ke depan gimana, Bu, dengan untuk menentaskan angka stunting di Kota Banjarmasin ini, bagi Dinas Pendidikan apa yang akan dilakukan nanti ke depannya mungkin, Bu? Semoga apa yang kita harapkan, anak yang stunting itu bisa kami bantu dari Dinas Pendidikan, khusus dari Dinas Karyawan Dinas Pendidikan Kota dan anggota Dharma Wanita bisa membantu untuk perbaikan gizi supaya tumbuh optimal. Sementara itu, Kepala PAUD Terpadu Pelita Hati Banjarmasin, Rahmat, mengucapkan terima kasih atas perhatian kepedulian dari Dharma Wanita Persatuan Disdik Banjarmasin kepada salah seorang peserta didiknya. Apa, Pak? Inggih, kami bersyukur ya, terima kasih kepada Dinas Pendidikan telah peduli untuk mengentaskan stunting ini. Terus terang, pada saat kami mendapati murid ini dinyatakan stunting, kami juga syok, karena sebelumnya memang anak ini pindahan dari Tamiang Layang, walaupun sebetulnya lahirnya di Kota Banjarmasin. Kemudian dalam satu bulan langsung kami melakukan intervensi yang sangat intens. Kemudian kemarin itu Bapak Kepala Dinas Pendidikan pada saat sambutannya, beliau menyinggung tentang stunting, silakan dilaporkan. Itu pada saat pelatihan akbar di HBI kemarin. Nah, akhirnya kita laporkan dengan beliau, kemudian kata beliau, insya Allah nanti akan ada bantuan dan intervensi dari Dinas Pendidikan. Ya, kita mengucapkan terima kasih, mudah-mudahan bantuan ini nantinya bisa membantu kami untuk menangani anak ini, karena memang stunting ini menjadi target ya sekarang untuk dientaskan, dan itu tidak hanya Dinas Pendidikan sebetulnya, tapi lintas dari semua SKPD, baik Dinas Sosial, yaitu Dinas Kesehatannya, dan lain sebagainya. Mudah-mudahan nantinya juga akan diiringi dengan dinas-dinas yang lainnya. Nah, itu yang kami harapkan.